Horas mari hamua manami dohot inanami. Nani haholongan itu hatta Yesus Kristus. Selamat tahun baru matutu di hita saluhutna. Sai tu hatta ma nama nogu-nogu hita. Mangiring-iring lakata di tahun 2022. Tauduti mamanginang program ta ima sulu-sulu do hatam na pinatupani Gospel Light for Indonesia ia ausar diri evangelis EM Simajutak. Sohon nagabirenunga di hita di bagasan sadarion imana nienet sian buku poda bidutulu ayat 5 rodi ayat onom sono mahatani debata marhaposan tujahuba maho sian nasaroham jala unang marpangusadeako tu pikiranmu sendiri sai ibana matadda di nasa dalammu asa ibana patigor akka dalammu. Son nagabitema di renungatta ima haposi ma jahuba debata. Amang inang totu dangadong dope nang gosada sian hita manangisi petaho hita. Nau kea mamulus tahun 2022. Alani ia manginang. Dang taboto aka ahana masa. Las ni rohado manang dok ni rohado. Manang akana asing. Alani ia manginang. Nia denggad domabain aka persiapan. Aka resolusi. Aka hamubaun ni rohan na tarencanahon. Alai asa dipaingok mamusehita. Marhite turpu ni renungatta sadarion. Imanakingan sian buku poda bidutulu ayat 5 rodi ayat onom. Adong tulu si perciajarat tadi son. Na perjulu sahali ima asa makaposi di batama hita. Dungina paduahon asa unang marpangusan dia tu dirita sendiri. Dungina patuluhon asa tatadda maibana di sadok dalata. Amanginang bohado asa bui tahaposi di bata. Somalna akka na tahaposi i, akka naung tatadado, akka naung taboto si haposad do ibana. Isarana akka na tahaposi ima akka keluarga. Manang dongan naung takas tatadda. Jaradang tahaposi akka sada-sada halak nuaing mulu sutakas dupi tatadda. Mulu perjulu sehari dupi hita. Pajupang doho tibana mungkin. Totu. Dang. Si haposan dupi. Ala dang tatadda. Alani ia manginang. Bohado hita asa bui makaposi di batasian nasa rohatta. Taida matutu Yesus Kristus. Ikon tajakom matutu ibana di bagasan rohatta. Ay marhite Yesus Kristus do di baturu Jahoba di bata holong na tuhita. Marhite hamamatena di hau pinersilangi. Lahu manggarar dosa do pangalosyatai. Ay ido holong ni debata na macay balga tuhita. Naung pinatudunay. Alani i si haposan do debata. Ay ibana do si topa langit do tanoon. Ay ibana do si gumgum saluhut. Alani i tahaposi madebata di tahun 2022. Hita naung majakon Yesus Kristus. Naung majakon holong nai di hita. Songon na mulahulak. Didok hata ni debata. Imana tersurat di bagasan pasalmen. Biddu 110 mulahulak didok hata ni debata songonon madok mauliate mahamutu jahuba ay pardenggan basa du ibana ay rodi saliling ni liling na do asini rohana. Dia sada dungi di ayat pangujungi di ayat 20 sia madok mauliate mahamutu jahuba ay pardenggan basa du ibana ay rodi saliling ni liling na do asini rohana. Amanginang haposima debata. Ay pardinggan basa du ibana.
Airo disaliling-nililing na do asin ni rohana. Tung aha petahon na masa di tahun 2022. Las ni roha do. Manang do ni roha do. Haposi madibata. Nalaho tunadinggan naulido. Masa akai sudi. Tinguluta. Haposi maibana. Dungi dapat duahon. Asa una kita marpangusadian tu dirita. Hita manginang ganup marsada-sada adong do parbinotoan di hita. Dapot tapar binotoanon mungkin marhiti parsikolaan. Marhiti akka puda. Akka ajar ni natua-tua. Jadi adong do parbinotoan di hita laho mabain sada kesimpulan manang keputusan manang dia do lakasi dananata. Alai hata di debata tu hita ganup marsada-sada. Asa unak kita marpangusadia tu dirita. Asa unak kita marpangusadean tu parbinotoata sabing. Tu bisu ni manusia. Alai marpangusadia mahita tu hata ni debata. Unang hata ni jolma. Unang hata ni manusia. Terbatas do anggo manusia. Terbatas do akka jolma. Aledang terbatas debata. Alani tu ibana mahita marpangusardian. Napatuluhon. Asa tatada maibana disadok pargulmiton ningoluta. Aha petaho dalan sidalanata. Aha petaho akka rencana nanang siulahonota. Marsigatung tu ibana matutu hita. Ibana matutu tapangasahon. Asa tulus akka sakap ni roha. Asa saut akka na taparsita. Sona dirokna di ayat onom nakingan. Asa ibana patigor akka dalammu. Amang inang. Aha petahon na masa di bagasan tahun 2022. Jahuba di bata di sido ibana. Nalaho urupan na do hita. Nalaho patigoron na do dalata. Asa saut matutu akka lomo ni rohana dingoluta. Asa bain puji-pujian. Asa bain hamuliaun ni warna matutui di patulus debata. Sai tu hatama mengurupi hita. Asa totok kita. Makaposi ibana. Asa unak kita marpangusadia tu dirita. Asa tatada matutu ibana. Disadok perdalanata manang pargulmiton ninguluta. Sai debatama. Mamaso-maso hita. Amin.